Duidelijk ta, a bin un proposicion di aanwijzing, a bin un sugerencia di parti di un evaluacion di Colegio di Supervision, un ta grado so, ta full un colegio tin su tras, y mi mester cuminsa cu bisa cu mi por corda tambe con el a cuminsa, pasobra ta un ley cu Parlamento mester a pasa cu ta LNT, e Normering Topinkomens, pasobra cu tawata un condicion di Hulanda pa pasa e ley. Parlamento a pas'e, pero cu su autoridad y su discrecion di su, como ta bisa, derecho di haci cambio na esaki. Y nos no, no, mi no kier bay den retorica, pero mi ta haci'e. Nos a sinta cu tur hende, cu hopi partido, cu ta wordo afecta si e ley aki pasa na forma cu tawata ta, pues e forma cu tawata ta, tawata parce un template di locual Hulanda tawata desea pa e pasa, ta un ley cu Hulanda tambe tin, pero nos mester mescos cu tur ley. Bo por tin un ley macro, cu bo kier adapta na bo pais, pero bo tin cu haci'e conforme pa e fit den bo pais. Y e no tawata fit. Parlamento a tuma su rondenan, el a sinta cu hopi hende, hopi stakeholder, el a bin cu su cambio, proposicion di cambionan, cu ta eigenlijk casi logico pa pensa, pasobra hamas lo bo por a mara tur esnan cu ta trata den traha den sector semi-publico of ban bisa semi-gubernamental na un salario ingekort di un minister-president. Siendo cu esey no ta un salida, un punto di salida corecto, pasobra nos tur kier bay bek na normalidad. Ta un punto cardinal cu Parlamento a trece cambio na djele, a hisa e plafond un tiki logicamente e ora y a aplasa e temporada, pasobra nos no por haci den tempo cortico, pasobra ora pais Aruba lo haya su mes cu sigur casonan penal contra dje pa bay defende su mes, y nos a alarga e temporada mescos cu Hulanda a haci. Y mi ta corda aki nan caba cosnan a cuminsa den gang na Hulanda pa bisa cu Aruba lo haya un aanwijzing, pasobra Parlamento no a pasa ley. Gobierno cu Parlamento ta dos entidad cu autoridadnan diferente. Nos a haci uso di nos y esaki mi mester bisa niun rato Aruba haya su kier. Aruba ta para y semper lo bringa pa locual Aruba y su pueblo merece. Y esey a pasa. Di aki nan nos kier desea señor Raymond Gradis hopi exito den su carera, locual e ta bay sigui cune, cu nos comprende mas lihe e kier cu se dedica na mundo mas academico y sigur mi ta kere e ta un professor, cu mi ta mas studia cu nos mes, pues sigur esaki mi ta kere lo ta algo cu e por haci cu hopi mas placer.